Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiŋ Mal ya nuŋ ruacni gua̱a̱th mini. Tëëkɛ ruacni ti go̱r liɛŋ nɛ mini full update. You know, banɛ tin diaal kɔn lat kɛ rodiɛn rɛy dhuaaran kɔn ti kɔn cual kɛ Nuɛri, ɛ wini rɛy dhuaardan la South Sudan, rɛy dhuaar Rol Buny, banɛ tin kɔn lat kɛ rodiɛn kɛ jɛn lɛr mi banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Ti kɔn kɛ lɛr ti ŋuan dee kɔn kɛ liŋ, lɛr ti very important ti go̱r dee kɔn, jɔwdan dee kɔn thop thin. You know, no. Kɛ lɛr ti tini, lɛr nhiam min go̱r bä bo̱thin bä kɔn ruac kɛ duŋ cieŋ banɛ kulɛ wä nhiam kä tin kɔ̱kiɛn kɔn dee kɔn kɛ liŋ. You know, no. Ni diaal kɔn iliɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn i̱ bia kɛ mal, ɛn i̱ tɛth kä luaac wëë kä yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan li yin lɛr li yin ka guur gua̱a̱th mɛni. Ɛn i̱ tɛth lɔcdɛ kɛ yɛ ɛ Kuoth poth yɛ kɛ yɛ bo̱o̱thɛ. Ɛn walɛ, dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci cäŋ kɛ rɔɔdɛ gɛr, alo ci cäŋ ca cäŋ kä 10 kä pay 8 ruɔ̱n 2025. Update nhiam min go̱o̱r nɔ bä lar kɔn, ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ cia ruacni cia kɛ jɛ kä social media kiɛ kä Facebook. Ɛnɔ dɔ̱ŋ cia jɛ liŋ. Tëëkɛ ruac mi cia liŋ kɛ kui̱ legend Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ ala Ko̱r DJ. Ɛnɔnɔ, mi mɔ musician mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam. Ram kɛl mi ci nɛy ti ŋuan cɛ kɛ pith ɛn Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ kiɛ cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛn wä gua̱thdan ti na thi̱n ɛn walɛ kä ŋuɔ̱t ɛ bä lɛt ɛ. Ɛnɔ tëëkɛ rumors kiɛ kɛ ruan di cia liŋ ɛn ɣöö Ko̱r DJ ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Ɛnɔnɔ rɛy wec kä Juba. Diɛw jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan cɛ kɛ cɔk kiɛ cikɛ ga̱a̱c kɛ ruacdan ca lat kä social media. Ruac mi kan verified family kiɛ ni tin kɔn ti la close friend kä Ko̱r DJ kiɛ Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ. Ko̱r DJ ɛ fanan mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi bär jɛn tëëkɛ juey ci mɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Ɛnɔnɔ kä go̱r kɔn diaal ɣöö dee puɔ̱nydɛ derɛ puɔl. Ni diaal kɔn tin la mɛth ni Ko̱r DJ kɛnɛ family ɛn ɣöö ci lɔ jɛn cɛ jiath kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca message ca jɛ lat kɛ jɛ kä social media. Namɔ ɛ shocking ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ naan ca lat ɛn ɣöö i̱ Ko̱r DJ i̱ jɛn i̱ ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ mi ruac kɔn ɛ ja tëëkä tëë rɛy wec kä Juba ŋotdɛ rɛy duel wal. Of course tëëkä critical condition kiɛ tëë ti puɔ̱nydɛ tëëkä juey la thuɔ̱k, duundɛ ɣöö ŋotdɛ ja tëëkä. Ŋäc kɔn Ko̱r DJ ɛn ɣöö jɛn ɛ fighter. Ram mi bumbum. Bum ɛlɔ̱ŋ ci ram mi mɔ dɔ̱ŋ dee give up at this time. Ɛ nyɔk ŋäc kɔn diaal ɛ ben ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi bär, ci juey dan tëëkä jɛ, la riɛk rokni tëëkä jɛ, ŋäc kɔn diaal ɛ. Alo mɛn go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn diaal luäk, dee kɔn luäk kɛ ta̱a̱ dan dee duel wal dee jɛ kuɔr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan dee kɛn cu tuɔ̱ŋ ni jɛ ni ɣöö lat kɛn ɣöö ilɔ̱ŋ ni kɛ mal. Ko̱r DJ cɛ gɔ̱r kä Facebook dɛ ɛn ɣöö ɛn ka̱n li̱w ɛn ɛ thi̱n. Nɔnɔ. Nɛy diaal kɔn tin ci bo̱o̱th ko lat kɛn ɣöö ilɔ̱ŋ ni kɛ mal dee jiök ɛn ɣöö Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ ja tëëkä thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Nɛ mɛ dɛr wä kɛn diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱th mɛni. Ko̱r DJ ja tëëkä bɛ repeat ɛ nyɔk ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ lɛr mi gɔaa mi dee wä kɛ yɛn diaal di yɛn ɛ ŋa̱c. Go̱o̱r kɛ luäkdun kɛ ɣöö di yɛn luäkdun bä di yɛn ɛ thop ce̱t mɛn lɛ yɛn a lɛni wen kɛ ɣöö luäk yɛn Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ kiɛ Ko̱r DJ kɛ ta̱a̱ dan ɛ tëë rɛy duel wal kɛ jɛ. Di yɛn a mɔni, di yɛn a go̱r nɔ di yɛn a pass. Ɛn ɛmɛ daa jɛ lɛr nhiam kɛ ɣöö di yɛn a liŋ ɛn ɛmɛni Ko̱r Dɛny Ja̱ŋ ja duel wal, puɔ̱nydɛ puɔlɛ, but ja rɛy duel wal mi ruac kɔn ɛni. Ŋotdɛ liɛp kɛ ni gua̱th dan a dɔ̱ŋ dee wä duel wal kɛ jɛ ce̱t mi ŋäc kɔn ɛni ɣöö yio̱w cikɛ ro̱ŋ kiɛ yio̱w dak. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee condition kiɛ riɛk dan tëk jɛ, you know, dee jɛ wä thuk rɛy duel wal. Of course, lɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ ɣöö ba tin kɔn tin go̱rkɛ, tin kɛ kui̱ medical kä dee kɛ thuk ɛn diaal lɛ nothing. Nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn ɛ liŋ, kɛn ɔ dɔ̱ŋ bi wä pɛr bi Facebook, bi wä nɛn ca post kiɛ bi jɛ kä social media ni kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö Ko̱r DJ tëëkɛ riɛk. Bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö Ko̱r tëëkɛ juey pa̱ny, duundɛ ɣöö thilɛ mi la riɛk kä jɛ, mi dee lar ɛn ɣöö cɛ jiɛɛn. Ja wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kɛɛl, ŋotdɛ tɛɛr Ko̱r la tɛɛr ni ciaŋ runi ti ŋuan. Ɛnɔnɔ, ku kɔn go̱r ni ɣöö dee tëkdɛ dee jɛ kɛn, ŋot kɛn cäŋ mɔ kɛn ni ben. So nɛ mɛ dee lar, lɛr nhiam dee wä kɛ yɛ. Lɛr dee diɛn dan dee kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ dee kɔn ruac kɛ kui̱ gaat ni kɔn la gaat Nuɛr in kɔn tin ci wee kä Europe. Ti kɔn kɛ gaat Nuɛr ti ci wee kä Europe. A gaat Nuɛr tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛ ɣöö tëëkɛ gat kɛl rɛydiɛn mi ci rɔɔdɛ ŋap rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Europe. Jɛn ca lat ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋap kä cɛ rɔɔdɛ näk. Jɛn a wa duɔ̱ɔ̱p dan ɛ näk ɛ rɔɔdɛ ɛn gat ɛmɔ kä Europe thɔ̱ŋ mi a wa jɛn puɔ̱nydɛ a wa ca jɛ thor ɛlɔ̱ŋ ɛn itin kɔn la ciɛ mani kä Africa. A wa yat jɛ telephone kiɛ thiec kɛ jɛn i̱ ca̱ŋ ɛn ɣöö jɛn jäŋni nɛ yio̱w. Kä jɛn a dɔ̱ŋ thilɛ jɛ la̱t, Ɛnɔ kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ni ji̱k mi derɛ ka̱m kɛ. Wa min cɛ car kä ruaadɛ ɛ nɛy tin kɔn latdɛ lat jɛn ɣöö jɛn cɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ thuɔr dan a thuɔr kɛ jɛn ɣöö ŋun yio̱w kä thil yio̱w ti ŋunɛ. You know, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci lɔcdɛ cɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn cuɛl jɛ kɛ jɛn ɣöö ŋun yio̱w. You know, wa cu go̱r ɣöö ɛn ɛ bä tëkdä bä jɛ bath nɔmɔ, mi ci rɔɔdɛ cu la̱a̱t ci kɛ mɛn dan ɛn cia liŋ gua̱th ɛmɛni, ci gat Nuäär nɔmɔ, cɛ rɔɔdɛ cu näk, you know, nɛmɛ dɛr gua̱a̱n ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ ɛ mi ci kɛ nɔmɔni. Of course, nɛy ti ŋuan ci kɛn a prove ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raar rɔɔdɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ jɛ gua̱th mɛ ɛn ɣöö näk kɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci i̱ la ca jɛ cuil ɛ family. A dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy wec kä Europe tëë kɛ situation ti ŋuan ti te thi̱n. Puɔ̱ny lɛn ɛ pa̱nydiɛn jekdiɛn bɛcɛ. You know, ɛ nyɔk bä mi dɔ̱ŋ ci thilɛ lan mi ci jek. So derɛ ŋua̱a̱ŋ bä ni ɣöö thilɛ mi deri ka̱m raan. Situation bɛcɛ cɛ ce̱t kä Africa. Kä Africa ŋuɔ̱t deri jal deri but kɛ bä thilɛ rik. Ba thɔ̱ŋ mi tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti cuɛt kɛ na. Ni ɣöö bi duel bi ɛ jur go̱o̱rɛ lat. Ci na nyuur lɔrä baŋ, ca math ni cay ni baŋ. So mi ci ji̱ ram mi mɔ mi dee lat dee luäŋ, thilɛ gua̱th mi deri survive kɛ jɛ. Kä thilɛ ci mɔr bä ti deri luäŋ, kɛ deri kɛ luäk. So ca jɔmɛ ca jɛ ŋun ɛn ɣöö ci gat Nuäär nɔmɔ rɛy wec kä Europe, cɛ rɔɔdɛ näk kɛ tiɛɛl kä ɣöö ɛ jɛn ni thuɔr kɛ jɛ ciɛ mani kä African ɣöö yuat jɛ telephone ni ɣöö muɔ̱ny nɛy kɛ yio̱w kä thilɛ jɛ yio̱w ti cɛ jek. So nɛmɛ mi ti thi̱n nɔmɔ, of course, ca jɛ disapprove ɛ nɛy ti kɔn la ciɛ mani kɛ ta̱a̱ dan cɛ jek kɛ jɛ, ɛ ciɛ mani nɔmɔ ciɛ jɛn. Go̱r kɛ jɛn ɣöö dee luɔt kä mɛn dan ɛ näk ɛ la thuɔ̱k dee jɛ ŋa̱c, but cɛ jɔɔc kä ɣöö ca lar ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋa̱p. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ku rɔɔdɛ ŋa̱p kɛ jɛ, jɛn ca cu liŋ, liŋ ɛ jɛ kɛn ɛ ti mɔ kulɛ lan ɛ jɛ ci jɛn puɔ̱nydɛ lar ɛmɔni. So jɔmɛ derɛ wee kä yɛ. Lɛr dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ di update gua̱a̱th min go̱rɛ di nyɔk mi thop jɛ, ce̱tkɛ mɛn cä lar yɛn ɣöö go̱r kɔn banɛ fully report banɛ jɛ liŋ. Banɛ jɔmɛ tɔt banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ rol Ethiopia. Rol Ethiopia kä Gambela, you know, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱r wun waŋ ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ buɔ̱ny mi ca näk, you know, kä tëëkɛ dhol Nuäärä mi ca moc kɛ buɔ̱t. Ɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ci kɔn ŋa̱c kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw tin pay wä, ɛn ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca kɛ näk, right? Rɛy wec in wi̱nɛ mi. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn rɛy wec, rɛy rol Buny, mal mi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p dan rɛy rol Buny mɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Rɛy wec kä Gambela kä ruaadɛ ca nɛy rɛw ca kɛ näk cɛ mi kɔn ɛ ŋa̱c, ala nɛy ti tɔ̱ kɛ dhɔl Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri näk kɛ bɛr. Nɔmɔ wa kɛ jek gua̱a̱r dan ɛn cɔali Jap Jap. Cua kɛl. Ɛ nyɔk kɛ kɔrɛ, rɛy wec kä Ŋuanyil, Ŋuanyil ɛ kɛm, mi te rɛy rol Buny bä tëë kä Gambela. Ŋuanyil kɛm tëë thar pa̱a̱m, ɛn Ŋuanyil ɛmɔ ca lat ɣöö ca cieŋ Nuäär ɛ näk thi̱n kä ca wut kɛl ca moc kɛ buɔ̱t ci kɔn liŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Na kɛ kɔn in tëë ci wä canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kä ji̱ wä kɛm bä ci kɛ naath ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱t, gua̱th ëë ci kɛ naath bok thi̱n kɛ buɔ̱m ci kɔn ɛmɔ canɛ jɛ liŋ. Nɛmɛni kɛ ti lat kɛ rut rɛy rol Ethiopia kä Gambela. Kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ kɛ jɔm ca lat ɣöö nɛnɛ, ci bɛr, ci kɛn dhol bi ŋi̱c ci kɛn näk ci rɛm i̱ pay kɛn buɔ̱ny näk kɛ kɔn in tin pay wä buɔ̱ny ɛ jɛn wee wi̱i̱ bathni, i̱ wee kɔt, wee wec mi cal kɛ Majang zone, ɛ jɛn cua cu ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ, kä cua yiëëd, cua i̱ bath ɛn gua̱th ɛmɔ, ɛn tɛmɛ ci ka̱p buny da̱ŋ rɛw. Ɛn gan Nuäär mɛn daan ɛn ca, mɛn ca lat ɣöö ca moc kɛ buɔ̱t, you know, ka̱n full detail ka̱n kɛ ji̱ kɛ kui̱dɛ, but ca lat ɣöö ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ci ri mɛ ŋäc kɔn ɛ pan bäni, cɛ tekɛ dhɔl Nuäär da̱ŋ rɛw ti jiɛn ki ta̱ŋ diɛw jɛ bä kɛn kä Gambela. Mi wä kɛn kä Gambela mɔ, jäl kɛn kɛ dhɔr cual kɛ Abobo, ɛnɔnɔ, cuali Abol, Abol mɔ tëë kam i̱ ta̱ŋ kɛn Gambela, so jäl kɛn kɛ motor. Ŋäc kɔn motor cɛ dee jal kɛ kɛn kɔn la tekɛ gua̱dan la checkpoint ni, la teni kɛn itin kɔn tin, la bɛr kä la ten wɛn ɛmɔ. Wa bi niɛn ca motor in ca dee kap cuɔ̱ŋ lo dee kɛn kɛ wa cu kɛn cu ŋɔc. Ɛnɔnɔ, bɛl kɛ kɛ bäni lɔŋ ɛn wɛr ɛn wä, ɛŋu mi cuŋ yɛn kɛ jɛ, kiɛ ɛŋu mi ben kɛ ŋäc yɛn ɛ piny tëë kɛ riɛk, ɛŋu mi jäl na kɛ jɛ. Mi thilɛ kumɛ mi naŋ yɛ cia dee jal. So nɛmɛ dee ra jɔk kɛl mi dee yɛn a liŋ, ɛnɔ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rot yɛn kɛ jɛ kɛ Gambela. Gambela ŋuɔ̱t ɛ tëë kɛ insecurity. A cäŋ ba jɛ gaŋ bäni kumɛ. Nɛy ti kɔn la Nuɛri ca rot yɛn luäŋ kɛ mi gaŋ kɛ rot yɛn. Ko Nuɛr la ka lat kɛ duɔr ni mɛ yɔ ci kɛn a bi nyɔk kɛ mi gur kɛnɛ. Lɛr mɛ derɛ guan wä dee yɛn a liŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛt Gambela rot ɛ kɛ jɛ. Go̱r jɛn wä dee na dee wi̱diɛn derɛ cuŋ kä ko thɛr yɛn mi dee tuɔk kä ran. So dee yɛn jɔk mɛ dee yɛn a liŋ. Kuanɛ ben kä lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy rol South Sudan, bi kɔn tin kɔn la̱t kɛ rodiɛn, banɛ kɛ liŋ. Kɛ nhiam canɛ mɛn da̱a̱n tuɔk rɛy wi̱c kä Uganda canɛ liŋ, dini Uganda, diɛw jɛ ŋäc kɔn korin kɛnɛ ji̱ South Sudan, banɛ jɛ wä jek tɛmɛ kɛ kɔr kä mi ci kɔn mɛ canɛ jɛ liŋ. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ, ca la do̱ nɛnɛ. Ca dini Uganda ti cɔp kɛ 17 ca kɛ näk kä Somalia. Dini Uganda kɛnɛ dini Somalia, ca la do̱, kɛnɛ jiɛn kɛn, tɛ wec mi cɔali Berire, wec ɛmɔ, wec Somalia, but ti nɛy ti la rebel ti kɛ thi̱n, nɛy ti rebel ti tɔn cɔal kɛ kɛ Al-Shabaab. Al-Shabaab kɛn kɛ Somalia ni, Ala Berire thiekɛ kɛnɛ Mogadishu. Mogadishu jɛn capital city duŋ Mogadishu, sorry, Mogadishu jɛn capital city duŋ Somalia. Cɛ dee mi ŋäc kɔnɛ. Kɛnɛ di ti, nɛy ti kɔn ya näk wa Somalia ni kɛnɛ nɛy ti kɔn cual Ugandan People Defense Force, ŋäc kɔn ji̱ Uganda la kɛn wen wɛr näk kɛn na. Nɔnɔ. Ko ci rin mat kɛ Somalia ni kɛl, wa ci kɛn wi̱ny kɛ dhɔr kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ Al Shabaab. Ala wä kɛn wec cual kɛ Barire, mi thiek kɛ Mogadishu, ɛn wen ɛmɔ, wa ca nɛ kɛn, ca kɛ näk, ca kɛ näk nɛy ti 17. Nɛy ti tini tin kɔn tin la dee ni Uganda kɛnɛ dee ni Somalia, wa kɛn pa̱nykiɛn, wa jɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la Africa Union. Cɛ mi ŋäc kɔn ni wä jɛ Africa Union, a ti kɛn kɛ tit kä ti ŋuan kä wala kɛ naath jɛ kɔ go̱r kɛ ni wä bi situation ba dee overcome. Ba nɛy dee cual kɛ ti ji̱ Uganda, la diɛn kɛɛliw la jor kɛ ni kɛ, kɔ bi kɛ naath bi kɛn kɛ kulɛ näk. So nɛ mɛ derɛ guan wä dee yɛn ŋa̱c kɛ mi naan tuɔɔk kä nɛy ti kɔn tin la ji̱ Africa Union. UPDF, nɔnɔ, kɛ kɔr juɔkä mëë pay wä bänɛ ca kɛ näk nɛy ti 60. Ɛn nɔ, ɛ juɔkä pay wä, nɛy da̱ŋ bäkɛl ya näk kä kɛ ji̱ Al Shabaab, ɛn tämɛ nɛy bäkɛl kɛnɛ nɛy ti 17. So, jɔɔc ɛn ɣöö ca kɛ näk dee ni ti 23 rɛy wecin wi̱ni mi. Nakä kɛ kä Somalia, kä näk Al Shabaab gua̱a̱k kuur. Wa ca kɛ juɔc kɛn diaal kä ca kɛ riɛw kä dɔr, ca ruac mɔ ca jɛ lat nɛy tin kɔn tin te kä media ni. Barire, thiekɛ kɛnɛ Mogadishu kɛ gua̱a̱th mɔ ti nɛy tin kɔn tin cual kɛ Al Shabaab rebel ti kɛ thi̱n. So ci ko̱r mɔ cɔɔdɛ la̱t inɔnɔ. Mi ku kɔn ben gua̱a̱th mɛ kumɛ Uganda ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ ba tëëkɛ report mi ca nɔm mi go̱rɛ nɔ ben nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th mɛni. Kumɛ Uganda ca lat in ɣöö nɛnɛ, ci kɛn daap mi cuɔp kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 12 trillion US dollar, 12 trillion cikɛ jiɛn kɛ billion diɛw jɛ. 12 trillion wa ci kɛn ɛ jek ɛn daap ɛmɔ, daap ɛmɔ mi jek ɛ piny ɔ, wa jek kɛn ɛ, kiɛ go̱o̱lɛ ca jek, jek kɛn ɛ kä mun South Sudan. Daap mi cikɛ nöŋ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ, wa jek kɛn ɛ kä mun South Sudan, ɛn cual kɛ i̱ Kajo Keji. Kajo Keji jɛn ɛ wec South Sudan, tëë mun South Sudan. Inɔ ŋäc kɔnɛ. Mëë pan kä jɛ mëë pay wä ni̱n di pay wä canɛ ŋa̱c jɛ nɔ ci kumɛ Uganda, ci kɛn dee ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. Kä ci kɛn dee ni SSPDF, mi lar kɔn total in eight kɔn kɛn kɛ näk di kɔn ji̱ kɔn ci kɛn eight cop kɛ more than 12 people ci kɛn kɛ näk kä dee ni South Sudan. Inɔnɔ kɛ kui̱ muɔ̱n Kajo Keji mɛ nana ti kɛ mineral kiɛ ti kɛ damni. So kɛ kui̱ jɛ mɔ, nɛy ti ti, lat kɛn ni wä nɛnɛ, a kɛn mun Kajo Keji mɛ la mun ji̱ Equatoria, a kɛn munda. A kɛn munda kɛ kui̱ jɛ mɔ, ti nɛy kɛ cuɔ̱ŋ ko bi nɛy ti kɔn la South Sudanese bi nɛy kɛ juɔc thi̱n. So right now nɛ mɛ ɛ big news kɛ kɛ ko ci kɛn gold, ci kɛn gold kɛ copper, kɛ lead, kɛ marble, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn ti piny in wi̱nɛ mi, wänɛ ka in ori, wa ci kɛn jek ɛn wä gua̱th mɔ ti kɛ kuak ki mineral tin kɔn i Kuoth kɛ ŋun. Ɛ kɛn ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ, so kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ kɛn ci kɛn bi give up, ɛ kɛn mun ɛ mundiɛn. Jɛn da̱a̱n lat kɛn ɛn täm ruac kɔnɛ. Mi nyɔk kɔn update diɛn nyɔk kɔn ɛ kɛ liɛŋ, ala gat Museveni, gat Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, kuäär Uganda, gat ɛmɛn cɔal kɛ Muhoozi, jɛn cɛ wä rɛy wec kä Juba. Cɛ wä rɛy wec kä Juba, ɛnɔ, ɛmɛn cɛ wä lɛ rɛy wec kä Juba ɛn wi̱nɛ mi, wa kɛn cikɛ jɛ kɛn ɛ Kiir Mayardit kä cikɛ jɛ kɛn wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛnɔ ti ko̱r tëë thi̱n. Dee kɔ lar nɔ, what the reason of his visit? Dee kɔ ran thiec. A duɔ̱ɔ̱p bɛ diɛn mi kuɔ go̱rɔ jɛn wä bɛ wä rɛy wec kä Juba jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi näk kɛn naath, näk kɛn nɛy ti kɔn la South Sudanese ɔni. South Sudanese tin kɔn nak, by the way, dee kɔ lar nɔ nɛy ti nak kɛ dee ni, right? But ku kɛn nɛy ti kɔn ti la civilian ku kɛn kɛ torture kä Kajo Keji. Cɛ mi ŋäc kɔn nɔ more than 33,000 people ca kɛ displace kä Kajo Keji ki Equatoria alone. So mi nyoth ɛn ɣöö ɛn tämɛ ji̱ Equatoria tekɛ rɛy riɛk kɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛnɛ kɛn it kɔn ca displace, ca juɔc kɛ kɛmni kiɛ ci thil mi̱eth mi cam kɛnɛ ɛn tämɛ. Ruac kɔn cam kɛnɛ key kiɛ tuali tin kɔn ti la go̱r kɛn ɣöö dee cam. So cikɛ tekɛ condition mi di̱i̱t kɛ kui̱ kä ɣöö ci kum Uganda cɛ displace kɛ kui̱ dɛɛp kɛ mi naan ti rɛy wi̱c kä Kajo Keji. So canɛ mi ruac gua̱a̱th ɛmɛ, ɛŋu mi bi gat Museveni kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu bi yɔn ɛ bɛ bi jɛ kɛ kumɛ duŋ South Sudan, kumɛ Kiir Mayardit? Gua̱a̱th mi wä nɛ kiɛn SSPDF, wä kɛn, sorry, UPDF, wä kɛn kɛ mi nɛ kɛn SSPDF thɔŋ mi kä Kajo Keji. Yɛ la rɛɛ luɔtdɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛ ti kɔn ti la dec ni SSPDF, mi ruac kɔn ɛn tin te kä Kajo Keji. Tha̱a̱ŋdiɛn te ja̱ŋ te kɛ thi̱n, tha̱a̱ŋdiɛn ɛnɔ te dec ni ji̱ Equatoria te kɛ thi̱n. So ji̱ Equatoria ci kɛn Kiir Mayardit ci kɛn a liŋ kɛ jɛn ta̱a̱mɛ ti kɔn thi̱n. Guic kɛn ɛn wä kɛn mundiɛn ca jɛ kɔak. So kɛ kui̱c ɛmɔ bi gat Yoweri Museveni ni Muhoozi wëë rɛy wi̱c kä Juba ko bikɛ ruac kɛnɛ Kiir Mayardit kä mi naan bi kɛnɛ lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee dieny ni tin ten wi̱nɛ mi dee kä woc kɛ jɛ. Ko ci kɛn mun ɛn ca naŋ Uganda ci kɛn dee lɛ reclaim. Ko ɛn tämɛ mun ca naŋ a ji̱ Uganda, by the way, ci kɛn naŋ kɛn ji̱ Uganda. Ko jɛn tëëkɛ liɛth, sorry, ko jɛn tëëkɛ mineral i̱, tëëkɛ kuak ti jek thi̱n, tin kɔn i̱ kuth kɛ ŋun, so kɛn ci kɛn riaŋ mi di̱t kɛn jek. So ŋäc kɔn da̱r ran te kä ji̱ Uganda, so thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn let go kɛ jɔw dan liŋ kɔn jɛ. Guic gat Museveni jɛn ɣöö kɛ deal ci kɛn lat, mɛn ci gua̱n lat kɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit, kɛ Bol Mel guic kɛn ɣöö bi kɛn bi nyɔk mi ku kɛn implement. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ ɣöö tëëkɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö ca dec ni UPDF ca kä joc ja̱a̱ŋ, la ja̱a̱ŋ tin kɔn ti la SSPDF. Ɛnɔ cikɛ wee ni kä mun Uganda ci kɛn kɛ wä waŋ ɛmɛni tiec, ɛnɔ nɔmɔ ɛ kac. Tiec tin kɔn ca waŋ kä ji̱ Uganda, joc kɛ nɛy tin kɔn ti la SSPDF ji̱ Uganda. Cikɛ nɛy tin kɔn la South Sudanese, joc kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ Uganda mɔni. Nɛ mɛn derɛ gua ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ cuɔp duac thi̱n. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn gat Museveni mɛ ci wä rɛy wi̱i̱ kä Juba mɔ. Ala kɛn wee rɛy wecin wi̱nɛ mi ko go̱rkɛ jɛn wä dɔ̱ŋ dee ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ dee mal wekɛ jɛ bɔ dee kɛn wä lat. Ko tɛmɛ ala ji̱ Uganda bä cikɛ tekɛ pressure ci mɛn cia liŋ ɛn wä ca nɛ kɛn nɛ kä Somalia, ca nɛ kɛn tin kɔn te rɛy wi̱i̱ kä Juba bä gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ rɛy ko̱r. Of course, diɛw jɛ tëë jɔm cia liŋ ɛn ɣöö panɛ tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk kua̱r kui̱ny mi dɔ̱ŋ cia liŋ ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö tëë kɛ wut UPDF mi ca näk dic SSPDF. Diɛw jɛ cɛ ti ŋuan cɛ ci rual mi di luŋ yɛ tuɔɔk social media kiɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö tëë kɛ Ugandan mi ca näk rɛy wec kä Juba. You know, kä gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n wa jɛn ɛ giɛɛda kiɛ gua̱thdan ti diec tëë thi̱n la diec ni Tiger Division kɛnɛ diec ni UPDF. Ci ri mɛn la kɔn a liŋ ni wun ɛn ɣöö diec ni Uganda kɛnɛ diec ni SSPDF la ji̱ Tiger Division wa ci kɛn diec ni Uganda ci kɛn nhɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba. Kɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö diec ni tin kɔn la diec ni Tiger Division dee kä wee rɛy wi̱i̱ kä Juba, dee diec ni UPDF dee kɛn wee rɛy wi̱i̱ kä Juba lo̱ kɛn ti kɔn dee ti kä giaadɛ. Of course, ca jɛ nhɔk kɛ diec ni SSPDF, ci ri mɛ ŋäc kɔnɛ. So right now, ti thil liɛŋ tëë thi̱n, ci na rin liŋ, wa kä duɔ̱ɔ̱p ɛ lat kɛ mɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Bol Mel dee jɛ kam kɔmɛ kɛn kɛ buɔ̱m kɛ ta̱a̱ dan guic jɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. So nɛ mɛ dee yɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn lɛ ro̱diɛn rɛy wec kä Juba, you know, ko bi kɔn ti diaal a ti, you know, bi kɔn ka liŋ all the time. Canɛ mi ruac gua̱a̱th lo̱diɛn ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee Doctor Riek Machar dee jɛ luny kɛ jɛ tëë kɛ jɔm mi ca lat. Nɔnɔ. Ala kumɛ duŋ Kiir Mayardit ca jek ɛn ɣöö mɛn ci kɛn ɛ lat wa ci kɛn Kiir, Doctor Riek Machar ci kɛn ɛ guany kɛ kac. Wa ca jek ɛn ɣöö mɛn ca lat ɣöö Doctor Riek Machar tëë kɛ duer ɛ jɛn mi ŋot kɛ jiɛn rɛy thi jiɛn ɛ wanɛ mɛn ɛ tharɛ ɛ kac kɛɛliw thilɛ mi cuali ɛ duer mi ca jek kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ wa free of charges ɛ lo̱ mɛn liɛp kɛn tɛm ɣöö dee bä raar rɛy duel naan ca jɛ yɛn thi̱n. Ci ri mɛ ŋäc kɔnɛ. Doctor Riek Machar thilɛ lɛ duer kä tin kɔn i̱ ci wä diɛn la̱t. Guic kɛ jɛn wä der bä raar ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, but problem jɛn ɛnɛ. Ala Kiir go̱o̱rɛ jɛn wä dee kumɛ der a loc ko̱o̱r nyɔk. Go̱o̱rɛ jɛn wä dee ni ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO dee kɛ kɛc. Dee kɛ kɛc, dee kɛn Doctor Riek Machar dee kɛn ɛ ka̱m raar kɛ buɔ̱m gua̱a̱th dan tëë thi̱n dee ko̱o̱r der a cu tuɔɔk. Jɛn ta̱a̱ dan ɛ liip kɛnɛ. Mi ruac kɔn ɛnɛ. Thil mi dɔ̱diɛn mi liip kɛn. Guic kɛn ɣöö tɛm mi ca kuŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Doctor Riek Machar cɛ la ram free, thilɛ jɛ lɛ duer kä tëë kɔn tëë ca gɔny kɛ jɛ. Guic kɛn ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ ka̱m raar kɛ buɔ̱m ɛ dee ni SPLA-IO. Ɛnɔnɔ. Kɛn mɛ ca guic ɛn ɣöö cɛ dee tuɔɔk kɛ kumɛ SPLA-IO kɛn ci nɛ go̱r ɛn ɣöö bi nɛy South Sudan bi nɛy luɔc ko̱r. Jɛn mi liip kɛn ji̱ Africa Union ɛn ɣöö ji̱ Africa Union jiökɛ Kiir a luny Doctor Riek Machar. But Kiir cɛ tekɛ deal mi cɛ mɛ kɛ kum Uganda mi jakä kɔ bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ luny ɛ kɛn Kiir, ɛ kɛn Museveni kɛnɛ jɛ kɔn lar jɛn. Kɛ ɣöö Kiir kua jɛ control Museveni. So cäŋ nhɔkɛ jɛ ci mi la lar ni ɣöö mal kɛnɛ dak thil mi ci jiäk kä mal, you know. Ala jɛn cɛ deal cɛ jɛ lat kɛ Museveni. Guic jɛn wu mi wee lar ni ɣöö luɔ̱ny kɛ jɛ kä kɛn Museveni jɛ kɔn agree. So ŋuɔ̱t dɛ bä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba Doctor Riek Machar ba luny kɛ jɛ. Jɛn mi nɛn jɛn ɛ tämɛ. Kɛ ŋɛɛ jɛn ɣöö wec wä ni jɛn kɛ mi wee jiäkä. Puɔ̱ny diec ni right now mi ruac kɔn, they are losing trust kä Kiir. Alo ci kɛn Kiir ikɛn lɛ ŋäth ɛn tämɛ. Kiir is trusting UPDF more than SSPDF mi ruac kɔn. Ŋäth ɛni dec ni Uganda lo̱ŋ dhin dec ni kɔn la dec ni ciɛ manɛ. You know, nɛ mɛ ɛmi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ti rualɛ mɛ ti thin rɛy wec kä Juba mi ruac kɔnɛ. So luɔ̱ny Doctor Riek Machar cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn tämɛ bɛ nyuth ɛ guan ɣöö Kiir mi wee mi ŋuan wekɛ jiäk cɛ tämɛ dee kɔn cu lar ɛn ɣöö cɛ ji̱ Equatoria cɛ kɛ lose already. Cɛ vote cɛ jɛ lose already. Ka jɛ kɛ ji̱ ɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ mi ca naŋ a ji̱ Uganda mɛ ɛ kɛl ɛ mistake kɛl mi ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lat kɛ kui̱ yɔni. Bɛ power bɛ jɛ lose ɛn Kiir. Ko tɛmɛ ji̱ nɛy ti cɔal kɛ ti ji̱ Equatoria ka jiɛc ro̱diɛn diɛw jɛ lɛ yɛn message mi kɛn yɛn ka liŋ online. Diɛw jɛ tëëkɛ message mi go̱r ni dee nyuak yɛ kɛl gua̱th mɛ mi ci kɛn a lat. Ɛnɔnɔ nɛ kɛn kɔn ti la activist, you know. Lat kɛn ni wä nɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Equatoria ɛŋu mi go̱r yɛn Kiir Mayardit kɛ jɛ mɔ kɛ ɛŋu mi go̱r yɛn Doctor Riek Machar kɛ jɛ mɔ ɛŋu mi cia go̱r bia ti kɛ movement bia ti kɛ party dun mi la dundun kɛ ba nɛ kun ba kɛ yar kiɛ ba kɛ nɛk. A jɛn i̱ Doctor Machar cere kɛ Kiir Mayardit kɛ kɛn ji̱ buɔ̱n kɛ mɛ kɛl mɔ i̱ kɛn i̱ ɣöö te Doctor Machar te kɛ buɔ̱n SPLM kɛnɛ Kiir Mayardit kɛn Doctor Machar kɛ rɔɔdɛ moc kɛ party dɛ rɔ̱diɛn. A jɛn party the same party tekɛ thi̱n ɔnɛ. So ɛn ko̱o̱l ɛmɛ mi thöp kɛ ɛn itin kɔn ɛn tekɛ buɔ̱n kä ji̱ kä kɛn itin kɔn ti la ji̱ Equatoria. Ɛ kɛn imɛn latkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ kɛn ɛ cäŋ ci Doctor Machar bä cɛ lɛni bɛ raar bä ŋuɔ̱t ɛ bä cɛ kɔn bi recognize. That's what they are saying. Ko cɛ tekɛ nɛ kiɛn ti ŋuan ti kua betray kiɛ kut na betray. Mi yɛn nɛn yɛn kɛ tämɛ 90% rɛy wec kä South Sudan ni ti kɔn tin ku defect ni ti kɔn wä kä kumɛ SPLA-IG tin wä kä kumɛ Kiir Mayardit kɛ ji̱ Equatoria. Kɛnɛ ji̱ Equatoria dee kɔn la rɔɔdi dee kɔn la 8% kiɛ 90% kä ji̱ Equatoria kɛ gua̱a̱r, right? All the movement ɛ dial ti kɛn la ruac jɛn kɛ la spokesperson ma kɛn lat kɛ tuŋ wan loŋɔ rɛy wec kä South Sudan. You know, a lo kɛn ŋäc kɛn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, but kɛn kualɛ use ɔni ɛ Kiir. Mɛn wä kɛ media ni ɛ kɛ la writer ɛ kɛn lat kɛ tuŋ wan ɛ kɛ la active ɔni mi ciɛn guiɛn ɛn mun ya kan ɛ randiɛn. Tëëkɛ jɔw pay la rath mɛni ɛn ɣöö tëëkɛ Central Equatoria randiɛn mi ca woc kiɛ mi ca kuany. A lo̱ diɛ ca kuany la kuäär ɛ Kiir Mayardit la ram mi jidit cɛ wee cɛ gua̱a̱l ŋko ca woc ɛnɔnɔ. But cualɛ kumɛ Kiir Mayardit ko derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ luny. Activist ni rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö ji̱n bi jɔwr bi jɛ thop baŋ jɔw mi ca boliŋ rat di, nobody will care about it. Cäŋ ci lar bän wä mi nɛ mi ɛ media. Okay. So let ci activist tɛl mi lut kɛnɛ kä kumɛ Kiir Mayardit ci ruac wala kɛn ruac is the same thing. But ni di cual kɛ ti ji̱ Equatoria ɛ kɛn ci kɛ ker ɛ tämɛ lo bi kɛ ti kɛ buɔ̱ndiɛn mi bi kɛn ɛ guɔ. So nɛ mɛ jak Kiir Mayardit kɛ wä bɛ tedi bɛ lose ŋuɛni Nuɛri kɛ wä Nuɛri thɛl mi ci kɛn ɛ jiɛŋ mi ci kɛn ɛ lät kä ji̱ Equatoria. Mɛn luk ji̱ Equatoria jɛn ɛn kä Nuɛri. Ɛ kɛn nɛnɛ gaat kɛ wä kɛn la jakä mɔ bi kɛ wä ko̱r jakä kɛ kä Pagak. Jakä kɛ kä Unity State, jakä kɛ kä Jonglei, you know. Di kɔ lar kä Jonglei kiɛ jakä kɛ kä Upper Nile. Kɛn guɛ dial tɔ kɛn ti guɛ ti kɛ thin kɛn ni ti kɔn ti la ji̱ Equatoria la di nyi kɛn. Ca kɛ wiaa luɔc kɛ jɔk mi cikɛ wä. La wiaa tin kɛn thin thɔŋ mi bi nɛ nu kɛn kuany ni tɔŋ a wä kɛ rɔl mi, you know, thilɛ mi lät kɛnɛ cäŋ a kɛl. So kɛn kualɛ use ɔ. So mi ji̱ ram mi ŋäc ti kɔn lat kɛ run South Sudan deri ŋa̱c ni ji̱ Equatoria use kɛ kɛ ce̱tkɛ toy. Use kɛ kɛ loŋ a Kiir. So look kɛ Nuɛri ko kɛn Nuɛri kɛn kɔn la wiɛ nyiny kɛn. Mi kɛn kɛn nɛ kiɛn kɛn kɛn kɛ jak rol Nuɛri a bikɛ wä nyiny kɛ Nuɛri. So ɛŋa mi dee blame kɛn? Dee blame ni kɛ pa̱nykiɛn. Ŋu mi jak kɛn gatkiɛn go bakɛ naŋ ko̱r kä gatkiɛn kɛn iri mɔ dee ti dhɔriɛn cikɛ mi ti Equatoria dee kɛn ɛ gaŋ. Kuakɛ use kɛ kui̱ yuni ɔ bikɛ nyieny kɛ Nuɛri. So jɔw ci kɛ lat gua̱th mi nyuɔth jɛn ɣɔw ci ŋu a ci thuɔk. Of course ɛ cäŋ dee kɛ Doctor Machar dee kɛn lo̱k bä dee kɛn lo̱k lɔrä ba kan kɛ jiök ni ɔ jakɛ nɛ kun jakɛ dhɔr Nuɛri ɛ yua nyieny kɛ Nuɛri nakɛ Nuɛri thil ram ci kɛn agree kɛ jɛ. Nɛmɛ according to them ni wä wä kɛ ko̱r wala ci kɛn wä ko̱r ku kɛ kum Kiir Mayardit ku kɛn support wala ci kɛn support ci mi kuakä näk rɛy wä kɛ Juba tämɛ. Cäŋ kɛ jiäk ni puɔ̱ny dhuaariɛn wakä displace ni mundiɛn kä kac kɛ ji̱ mac kɛ mundiɛn ji̱ Uganda. Na mi ɛ dhɔn wɛr tɛ ba mac jɛ ni buny ca ci mac de cɛ dee tueth ɛlɔŋ. So jɔwɛ mɛ mɛn go̱rɛ nyuak yɛ kɛl ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö bi kum South Sudan bɛ tëk kɛ mal ba Doctor Riek Machar ba jɛ dhil luny. Diɛw kɛ jɛn ɣöö jɛn mo̱o̱k kɛ gat Uganda ɛnɔ kä Juba, kɛ ɣöö ji̱ Africa Union diɛw jɛ dee kɛ cop walɛ ɛnɔ. But guic kɛ jɛn ɣöö diɛw jɛ cikɛ cop pan kɛ ɣöö cikɛ lat bä ti ni̱n diɔ̱k. Cäŋ 8, cäŋ 9, cäŋ 10, then cäŋ kɛ cäŋ kä 11 dee kɛ jiɛn. Alo ni̱n diɔ̱k kä ro̱diɛn rɛy wec kä Juba. Ɛmɔ kɛ lɛl thɔŋ mi ɣöö dɔ̱ŋ dee peace dee jɛ implement. La 2018 peace agreement ca yɛr a Kiir Mayardit jɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛnɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. So lɛr liŋ kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ tin kɔn tin lat kɛ rin kɛ gua̱a̱th ɛn bee, Ɛnɔ banɛ kɛ lɛni liŋ kɛɛl. Mi loc kɔn jɔk ɛnɔ dee ra update ko ni diaal ɛn kɔn dɔŋ ci information ni ti ca rin lot kɛ kui̱ Nuɛri jek kɔ online. Please la bɛ ka disregard. Ko tin kɔn lat kɛn kɛ jak kɛn lɔcdan ko bɛ puɔt ɛnɔ ci ɔ tëë mi gɔaa mi go̱r kɛn dee tuɔk kɔn cual kɛ Nuɛri. Nuɛri kɔn ti mɛt kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ci ɔ cia dee mat kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, by the way, di yɛn mat kɛ ja̱a̱ŋ, but problem nyɛ dɛ. Nɛy ti nak kɛ nɛɛkun. Nɛy ti ca nɛɛkun ca displace. Bɔ kɛn kɛ ni kɛ chemical i̱. Nɛ kɛn kɛ cɛŋ Nuɛri ni refugee camp. I don't think ni wä dee raan derɛ kɛ support kiɛ di in cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ji̱n mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. A mal a kɔn ben. Gua̱th dan ci mal cɛ ben. Din bi wä cuɔ̱ŋ gua̱th dan in bi wä cuɔ̱ŋ thin. But I can guarantee you that wut ɛmɛ mi ku yɛn support ɛ. When ci mal cɛ ben cɛ yɛ bi nhɔk. Kɔ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ram mɔ bi support. Thilɛ ram bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Use yɛ at this time, kɔ ŋɛ jɛn ɣöö bia ni di kɔkiɛn bia kɛ influence. Ɛnɔ bia wi̱n a bia wä nyuɔn ɛn ɣöö wut ɛmɛ jiɛkɛ Doctor Riek Machar jiɛkɛ kiɛ ŋak jiɛkɛ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan use yɛ kɛ jɛ. Mi ci mal cɛ ben ci Nuɛr ci riɛn mat, thil duɔ̱ɔ̱p mi bɛ ran bɛ jɛ lɛ jiök kɛ jɛn ɣöö ja̱ŋ mɛn yɛn bä bɛ tuɔ̱k ni yɛ raar ben bɛ yɛ woc. Di yɛn ɛn tämɛ mi cɛ tekɛ mal mi ci tuɔɔk la ya woc yɛn ɛ kɔn la Nuɛri bɛ lam ni ja̱a̱ŋkiɛn. But during the time dan ti war ti thin kiɛ ti conflict thin, ɛ cuc na bɛ kulɛ use yɛn ɛ ti kɔn la Nuɛri. You guys should wake up. Thilɛ ram lo̱k yɛ. Cɛn yɛ lo̱k ca yɛ lo̱k ni kɔkiɛn, but do̱ran ni Nuɛri go̱rɛ yɛ. But mi cia kulɛ kɛn lo̱k yɛn lɛ la betray ni Nuɛri ku yɛn lɛ cɛŋ a jiɛk liak yɛ rudun kɛ dämanikun, you know, nɛmɛ ɛ wrong thing, ciɛ mi gɔaa. Ku yɛn go̱rɛ bi dämanikun bikɛ li̱w kɛ yɛn bi lɔ duɔthɔ. Ciɛ bia wi̱ny muɔ̱n bia jɛ thiaŋ. Nɛmɔ cɛ lɛt. So jɔwä mɛ go̱rɛ jɛn wä dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, you know. Mɛn jɔak, dämandan ni Kodi J, cɛ mɛn cɛ la yɛ mɛndan, ɛn dämandan ni Kodi J, go̱rɛ luäk, you know, nɔ dee yuarɛ wec kä Juba, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë duel wal, you know, palɛ information kɔn cia liŋ kä social media ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk kä jɛ, thilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Point ɛ ŋot ɛ puɔl ɛ bat ja duel wal, you know, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ lar mi ci ni mɛni. Kɔ ci ni ri ŋuan cikɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ, families, fans, mɛni dial kɔn ti la friend ikɛ. Tin kɔc kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Dee kɔn a ji̱ kɛ nɔ ko̱r dee ja̱ŋ, puɔl puɔ̱nydɛ, duundɛ ɣöö ŋotdɛ tëë duel wal. Ŋotdɛ bä ci ri mi ŋäc kɔn wen ko is keeping fighting. Ko ɛ fighter already. Mi la ko la tɛɛrɛ. Ɛnɔ kɛ gua̱n jiäŋ mi dan ɛn ci puɔ̱nydɛ moc, ɛnɔ kɛ juey. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni ciaŋ puɔ̱ny kɔn diaal ci kɛn puɔl. Ɛnɔ ci ɣöö ɛn tɛmɛ ɛ ŋak mi cɛ tëk juey ti ɣöö cɛ nɛmɛ lɛ no. Ɣöö ji̱n mi kɛn tam di kɛn ɛ ben la ra guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci guamɔ cɛ dee, ci dee min cop thi̱n. But go̱r kɔn ɣöö banɛ pal kä bi kɔn lɔcdan banɛ kamɔ dee kɔn ro̱dan, la, I mean, dee kɔn ɛ pal kɛ kui̱ yieen ɛ kɔn bä, kɛ ni diaal ɛ kɔn tin tekɛ juath, you know, ɛ cäŋ ci Kodi J kä ruaadɛ ɛn ram mi mum mi dɔ̱ŋ ci puɔ̱nɛ cɛ puɔl bäni go̱rɛ jɛn ɣöö go̱rɛ ji̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ri pal kɛ kui̱dɛ. Dee kɔn ko̱r dee ja̱ŋ dee kɔn guil rɛy wec kä Juba, you know, dee ri kä social media, ni ri kɔn in ci diɔ ji̱ cia live video ni cia kä jek, kɛ ɣöö duɔr tuɔɔk ɛ thiaŋ, ni ri kɔn ɛ ruac ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk kä ko̱r, ɛnɔnɔ, ci kɛn ɛ gua̱r online. Ci ni kɛ luäŋ kɛ control ben ɣöö dee kɛ jiök ɛn ɣöö ŋu post yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔni, kɛ ɣöö ŋäcni ɛn ɣöö ko̱r jaathin, you know, kä ruacɛ kɛ nɛy all the time. So derɛ gua̱a̱n ɣöö di yɛn checking di yɛn alert, you know, kɛ kui̱dɛ. Ko̱r dee ja̱ŋ jaathin, but Doctor Ri bɛ te duel wal, bɛ liep duel wal, mɛni mɔ ci puɔ̱nydɛ puɔl dhen bɛ kulɛ jiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö tëë kä dialysis ni wen. Ɛnɔnɔ, nyɔk bä li̱m na kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ naŋ duel wal ci dee mi ŋäc kɔn. Ɛnɔ gua̱th ëë dan canɛ ti ŋuan canɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Kodi J, ɛnɔ dee jɛ naŋ duel wal wi̱i̱ ni raar ɛ tɔ̱ni. Cu tuɔɔk kä ɣöö tëë kɛ gap cu tuɔɔk thi̱n, ɛn täämɛ ca nyɔk kɛ muan kɛ jɛ nyɔk ɛn it kɔn la community kä rɛy wi̱c kä Juba, diɛw jɛ ci contribution ɛn ti ŋuan lo̱ŋ cɛ cop bäni. So dee ni lar yɛ tɛth luaac bäni, special me, I can say that ɛn lɔcdan tɛth kɛɛl ko lɛ jɛ lan mi gɔaa kɛ kui̱ dämandan. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kɛn cop kä Kodi J, nɔ, dee ru kä social media, dee ni dial kɔn in thiek kɛ jɛ, dee ruac kɛ kɛ, ni dial kɔn tin lat kɛ contribution kɛ kui̱diɛn ko jɛn dɔ̱ŋ dee jɛ naŋ very soon, nɔ, kua kui̱c juɔkä mi, wala juɔkä mi thilɛ det mi ca mention, nɔ, dɔ̱ŋ dee rɔ duel wal. So dee yɛn mɔ, dee yɛn goro nɔ, dee yɛn ŋa̱c, dee ra update nɔ kɛ yɛn. Tɛth lɔcdɛ lo̱ŋ, yɛn i̱ diaal kɔn in cuŋ kɛ Nuer Online TV channel kɛ your support. Kun diaal post jɛ kɛ kɔn diaal post, kɔn moc pual pa̱ny kɔn.